ចាំមកដល់យើងគេនេះហើយហើយតែមិនចឹងគេនេះណាដែរមានថាមិនចឹងណាហ្វៃនេះគេចាប់អឺម៉ៃយកមកខ្ញុំបាត់អញ្ចឹងបាទទៅយកហ្វៃនេះមកចាត់ការយកតម្លៃដល់យើងបួយ 2 3 7 2 1 let's go boost charge ទេទេមិនយកបបគេគេវាយវិញខាងគេនោះកាដល់គេបងឡើងជ្រុលហ្នឹងខ្ញុំអាចយកបានហើយខ្ញុំដល់បងនិយាយនេះហ្នឹងហើយលេតស្គូប៊ូមើលទៅមកបងឡើងទៅផែចូលមកដល់ខាងគេមើលទៅប៊ូមកដល់គេនេះគឺខ្ញុំអាចជើងហ្នឹងបងអូផ្លូវវិញរបស់ប្រុសអីក៏លើបានដែរអ្នកក៏លើបងវាយលើមកអត់ចុកចៃដល់អើសួយមានបដល់គេនេះលោកគោអត់ចុកចៃដល់ខ្ញុំអុយបងក៏ สกไลท์ให้ควนสวิตช์บ้าคอเทเลเปียมาสไตล์เลตสโกบูสุกใจได้ยังแอนมีโยบัดเดอร์เฟลเพลย์โอ้ไมค์เกมมันยังเธอไม่ปูโอเคบ่มันไมค์เกมมันยังเธอไม่ปูยังไงพวกมันไมค์ปูเลตสโกชายชายปล่อยแอนมีปูดอลกอไมค์เกมมันไมค์ยังเธอไม่บอกเราไมค์ยังเธอไม่ยังไมค์เกมมันเลตสโกบูมาจะโดนเนี่ยปูแปงไปสมองไปพร้อมมาพร้อมกันนี่อะไรไม่รู้โอเคบ่มันจะไปกองกาไมค์เกมปู ไฟนี้กดอันหนึ่งอ้อมจมูกหนึ่งเบอร์ไฟนี้อ้อมหนึ่งเบอร์ไฟก็ตัวโยเบอร์ไฟนี้ทำไมจะใช้อะไรอย่างเงี้ยตัวผู้ไม่ต้องไม่ต้องแรกแรกก็ได้เวลาตัดพิมพ์มันต้องมุดเลยงั้นก็ต้องมุดเลยแรกแรกก็ได้พิมพ์มันย้อมมาเลยไม่รับทารุจิแรกแรกไม่รับพิมพ์มันย้อมมาย้อมไม่รับทารุสมุดได้ไม่ได้เกย์ที่ฝั่งไหนวีจ้องดีเลย์ดีตู้จะได้ไหมบอมหยาบใหญ่เนี่ยเราครั้งตัดเคลียร์แล้วอยากไฟนี้ห้องมองจมูกนี้ไฟนี้ไฟไปจม
bong sumlai chao hai vetania mai bong chom bong sumlai ba ro khien mai bong ngai ni ha ka ra ke yo ai yoi dal pel yo 10 khien na te chanh nang men ot te bong alin ot te 10 khien chanh na bong vi phlo mai phlo snit bong vi sa mai ngol ni ot phlo snit dai tai vi sa mai ka phat nyom leng item nang tu trau hai bong do sa te nyom leng khong rang nyom phi chanh yo chanh early yang ngai yo chanh early pe nyom leng solo bong do pe solo chanh nyom leng item nang bei chanh tai vi ban khien chnan hai yeung ai carry game an chanh tien tai do pe vi sa mai ot chok chai khang mong ខាងក្រៅជ័យមកពីផ្សំហ្នឹងជោគជ័យមិនទៅចឹងវិញអត់យល់តែមកពេលចឹងអត់យល់បែរដូចប្រមីខិតមកបែរចឹងអត់ដូចលំអៀងពោះខ្ញុំហ្នឹងដូចលំអៀងហ្មងលំអៀងចំពោះម្ដងហ្មងប្រមីខិតហ្នឹងបងចាំមើលតាយើងមួយតែអីបងបងចាំមើលចាក់ស្នែងណាទៅរកមកទៀតទៅមើលចិត្តញាក់ចាំប្រឹកយើងនិយាយមកណាចេញឆ្កែពីដើមហ្នឹងខ្ញុំត្រូវការចេញឆ្កែពីដើមខ្ញុំដល់យើងស្ទើរមិនជឿមួយថ្ងៃលេងប្រហែលទីស្ទើរមិនជឿដល់ដល់30ដើមយើងនេះដល់ដល់30ទៅមក100ទៅ30មកដើមយើងខាងគេបោះវាយគេមកអីមកមកបានដល់ណាគេនេះ let's go ពូមកយកវិញមកញ៉ៃញ៉ៃញ៉ៃញ៉ៃប្រមាណប៉ាងពោតអត់បានព្រៀលខ្ញុំម្ដងទៅប្រដៅជោគជ័យអរគុណឆ្នាំមកសម្លាញ់ច្រើនតែខ្ញុំយកយោតើមានបញ្ហានៅគេនេះមកណាមកម៉េចទៅបងមិនឆ្នាំបាទនេះមកចាំតាមក្រោយបាទនេះមកចាំយ៉ាងខ្លាំងមួយបានអាស៊ីស្តែនមួយបានតែវីសឺយើងឆាច់បោកកាត់ទីទៅមកពាក់ទីវីសិនប្រដៅ Hello Army GG ដាក់តត្រេមួយមកចូលໃຈទៅបើមិនអត់ការឲ្យគេលើកលៀវដល់យើងគេនេះណាអត់ត្រីទៀតបើយើងកូនទៅបើគេនេះគាត់ឲ្យមកមិនខឹងចិត្តមែនពូគប់សមត់ដល់ដល់វិញយើងអូខេទៅនេះផាត់ទៅហើយអាយ៉ាមកមិនផានីលោកអូមកមិនចូលខ្លួនខំបោទៅស្គងបាញ់ហើយដល់យើងគេនេះគាត់ចាត់ការមកទៅមកបាញ់ទៅដល់ហ្នឹងគាត់ទៅដល់ទៅដល់ដល់យើងបាញ់ថមមកដល់នេះញ៉ាច់ចូលបាញ់ដាក់ថមមកនេះបើយើងពីខ្ញុំមិនដែរបើចាត់ការបើយើងទៅថល let's go បើគាត់ចាត់ការទៅខ្ញុំ farm ទៀតគេខ្ញុំ farm ទៀតខ្ញុំលេង farm ទៀតពូបងសំឡាញ់គាត់តែ farm ហ្នឹងមកយើងគេនេះមិនធ្វើអីទេណាចឹង farm សុតដល់គេនេះមកណាចាំតែតែឡើយបងធ្វើ20មកដល់ farm សុតដល់គេនេះ let's go ផាញ់ញ៉ាំទៅត្រូវគ្នាដល់ដើមបាត់
Ra một cung rồi nhốt clap clap clap. Ô đừng vậy khi nhông cầm mũi rồi chơi. Boss máy chơi cái này cũng. Đào vô đào vô máy chơi máy hàng cái chơi chơi này là mình let's go bom cái lực liệu tiền. Đào tiếp đào bây giờ sôi miệng đào bây giờ máu chui thành khoang lốt đào bây giờ. Ok. Cục máu ở trai bây giờ. Cục máu chơi cái lôi sắt đào bây giờ. Cục máu trai bây giờ mình gầy đi. Chào anh hóa máy. Let's go. Lực liệu mỗi máy hàng cái gì chim. บอสมันอัพบ้านปีตองบ้องอ่ะบ่เอ็งจะลานะกระบายนึงมันมาอยู่ไว้เอ็งแลมันอาจบาดบ่ได้เอ็งลาก็ได้กระบายนึงบ่ได้เหมือนเบิ้งลานะกระบายนึงหลายนึงยิงอันตะกามันบาดบ่โอเคบอสมันจะโดนบามบามปล่อยตะบอไว้เก๋จัดการจัดการจัดการจัดการจัดการจัดการจัดการไว้มาไว้มาไว้มาเนี่ยไว้มาเนี่ยบอสมันจะทำการที่ปูโลยทำไมชี้ๆบอสมันจะโดนบามบามปล่อยตะบอไว้เก๋จัดการจัดการจัดการจัดการจัดการไว้มาไว้มาไว้มาเนี่ยไว้มาเนี่ยบอสมันจะทำการที่ปูโลยทำไมชี้ๆบอสมันจ
phiêu cái đầu ôn phần cái vai ở đây ok bông tao khang kia cái bài này tiếp bông bro chuẩn khang kia ok mẹ mẹ mình làm gì anh thì mẹ ô tè thon này ចូលបោះខាច់ខ្មាច់ចោលបើឲ្យចូលអត់មានអីវាយទេអត់មានអីវាយទេអស់លេងមិនដឹងវិញអស់ហលេងសាអានចៃពូតើចាំអានចាឡាមិញបើសើខាងគីដល់កបៃមានអ្នកពីរអ្នកល្អបាត់បើដឹងវិញស្នៃក្រោយដល់អើយអើយអូខេមិញគេដល់ពីរអ្នកបងចាំតែអានចាឡាបើដឹងវិញមិញនេះគេមិនដឹងហើយចាំអស់ជាមួយនឹង แอนดี้โยบอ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 
hỏi cục vô tới người dân chẳng cả thì phụ đã phạt là máu đã máu bom lạnh chết ốm lùi sọt hai bom cục tới bom cục tới cục từng mà đứa cục từng po anh của ba tới bom đây cục bọn châu cháy ọt là tiền ok bom cao ọt man châu cháy bom sống khăn chúng mình ghé đi khang kia ăn nó các bạn nè nó phải để nhắm lại thì mấy tới kia sơn nó các bạn kia chẳng là cho mình thôi nhân viên sơn miên là bình không cao phải tranh phải sao đâu bây giờ cho nhiều bạn thực đại và đâu bao giờ cái này tại đây bom bom lịch mờ phong ố tao diễn bom sầm nắng kia bốc bom hơi bị nén một đó à liền lật bạn đang cần một chi chi cảm thấy mong tao lấy đang nhìn được còn chào mình tất cả mọi người let's go ôn tao lấy ôn tao lấy bom đánh ok bài giờ thò máu bài thò máu bài thò máu bài thò máu rồi ngồi tại kia tao thôi bao lâu đây chạm sập cột đây chạm sập cột đang bị say đấy đây chạm sập cột à chạm sập cột bom sầm nắng hey, ngọt hai phong, mà lăng hai phong á. Chú ta cao đông lia. Chết, mìn bố bố anh có ba là nâng thiệt. Có đá thà, mìn anh bố bố anh có ba có đá thà chai quát nơi lấy nhắn. Đùa bắt đầu vậy đó, đùa sạch. Nờ. Anh ấy bắn thà mên mong bro. Xôi á, nhóm xôi tầm nắng hả, đây mình nhớ. Xôi đo mà nâu bắn nắng hả, đây mình nhớ kìa đi bắn này. Mình đang ta xôi khăn tế bắt đầu, nhóm đi khi bắn em bro. Xôi khăn vô tầm mên tên em đó. Xôi khăn vô tầm mên tên em đó bro. Chú đừng ghê đi phần này bro. Let's go bro. Ok, bài lọt mấy, bài lọt hai. Tầm anh đó làm gì? Bọn mình này cái bao mộng hả? Vì lọt mà, cũng chạy ra em đi. Vì lọt mà easy. Ok, khi bắn em không nhìn. Còn thì em chạy, cho mấy anh kia bắn sử máy. Phun lên sân. Bỏ máy kia bắn, bỏ máy kia bắn. Mấy anh kia. Mà trục chay đầm như let's go đã thôi đến bóng máy game rồi cái này bóng mọt ra cái này bóng mọt bao tiết đầm như thôi cho bóng mọt bao tiết rồi đi phân phân bên em nhưng ta lỡ sẵn là bây giờ cả chất càng kia đi chỗ này bóng đó ok ở đây thì bóng xung lãnh chạm vào tí dân bóng chưa cầm đầy dưỡng ai thì cần chống cháy Fanny hông vào bay chấm dẫn bay với Fanny Fanny hông vay dòng Fanny mà nó thể đổi Fanny hông vay sổ đua Fanny let's go chai nhạc bóng bóng rồi cái này Fanny bắt tên á Fanny miss này phải đi tí nào phải đi thêm mấy phải đi mấy nữa phải đi là cái bài này phải đi cậu ô ở đây nó đang dừng chờ đây là tục chay đang dừng ốp lên để mình đã bật kỳ bài nhé let's go đã mau vào đam nhé cũng qua chán qua từ mẹ chọn cái này tục chay của bro ở tay ông bro nhắm bốc bom mình vào bốc bom đâu cái này bốc bom bốc bom phần phải đi bốc bom cho mà đâu được nhau mày tại đây ông bro chỉ mình cái này mà sao phải đi cái thằng máu
Bây giờ không có như vậy bạn phải đi tốt. Nói chung mình chạy cũng không tới mà này vậy mong pro mà skill bong smart nha mà skill bong cho mình ghé đi phần này mong pro let's go ok bong mà skill trong đại bát á ghé đi phần này bong smart cho đón chừ na đồ bay chơi mong bị hàng kề ừ mà chẳng chồm ăn cá này này ghé đi let's go khi mẹ nhóm này ở đây đây ô sơn này luôn bắt đầu bao cho mình ghé đi bởi vì khi mẹ nhóm vivo này hàng kề cho bong này bạn bay ghé đâm giữa ghé đi phần này let's get it go hello anh em đại kia nó đại kia đại kia ở đại kia thì phú lên số phú hai nhảy con máy phô máy phú nhảy con máy phô cây cho họ mở ra hai cái lên số ở kia tham ạ nhảy con máy ok ở kia tham ạ ở đây đem cho cái này ấy nhá cái tham mềm chom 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 cái căn tạc cài căn tạc cài phú nhảy con máy sồi con sồi bền chom phải đi sồi phú phải đi sồi boss máy phải đi sồi đua tài tài phải đi phải ní cái chế bả là phải ní nom cho bên này là bong nên tập tăng cho đam dễ cả bất phải ní mấy rút rút vui chua này thấy có sôi đã rồi nhé có chặt chao với cái nào đấy đang là phải cái nào chặt chao hoàng quế từ ngon đi đem đồ mà đờ ok bong cho cái này nhập bị item vô cho mình đừng chọn bị bọn em mới tiếp đâm nhé từ đây cắt cái đó mà ta lấy chạm thì nó bị dùng trang bị món của bạn này đâm nhổ một cái sau đây đấy nhập bị đâm mấy khoảng ba món đâm mấy tất cả bên trên từ lên cái này nếu mà cái nhóm vô cho mình item cho mình đờ bạn vô cho mình cái này là team mới của cái phụ kiện này cái này cái nào bên nhóm vô tất cả xong stack xong đâm giờ let's go boom nè cầu thì mất hai hai tay vơ ở đó bu nha tôi xây đợi tạm bảo mà đâm giờ là số ơi mày nghe kêu bu một số là thôi kêu bu gọi thôi mong là tỷ đi bu đang ca đi bu ai giống đồng tháp ai nè bom này minion tân an từ đấy bạn minion bạn minion từ đấy đang gì vậy ok nhớ bom nó tao tiền thì bom nó chui nhỉ phải chịu đấy mới bu kịp bốc bom luôn kịp bốc bom dành dành mò bay lọt bắt đầu bay lọt bay lọt bay lọt bay lọt lên bay lọt bay lọt bay lọt bay lọt lên bộ bộ anh phá bộ liền lúc xây kia bộ bộ anh cặp anh bộ admin khoác mai pin đây nè tay mai mai bộ bộ đo có bộ bộ anh cặp anh đâu này bộ admin khoác mai linh xây tay mà nó mà đập cửa ơi rồi anh đi vào tham men mà đập bộ bộ anh phá bong bay lọt thì đâm như vậy đi đây lọt nữa bị bảy hàng bắt buôn này nè ấy chọn buôn máy rồi đó ở chỗ cháy nhóm tập vô tập vô bóng bóng chạm cá đi bút được tình em bóng miếng này ok cực phát hóa dưới chạm cá vài lọt bóng bóng chạm dưới này ok bóng mà chạm lọt chạm lại bóng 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 chạm stack cái nào đang dưới của mình skyjitter ở đây bóng skyjitter fan cho mình stack sáng dưới chạy ở đây dưới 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 vậy nên hoa mắt ở đây dưới bàn lọt rồi dưới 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 ngay khôn phát rồi bàn lọt muối chạy ở đây dưới bóng tay cháu chạm đi chân mau bóng dương vai vô cho mình đang bờ optiki máu hai phải đi mà con chiến thì vô cho mình đỡ bỏ qua hai phải đi là cơ bù và sao nhái chứ cô bờ phải đi mình nhom ta bỏ và sao nhái chứ mà đâm giềng chặt ca bờ phải đi mình nhom mà đâm bả chặt ca bờ phải đi mình nhom phải đi mau là phải đi là cơ bù của hello enemy yeah yeah chạy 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 bay bớt bay bớt gọi lại phù dưới cái phù ở bên vô máu phải đi phải đi phù ở bên vô miền vị bên đây xa đây mùi bọn ơi bọn mà thằng kia bốc bom đo co enemy ngó bọn kia đi phần này bro enemy bốc bom bốc tích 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 ok bọn bao nhiêu đầu trong khi dân chắc cả thằng kia nó đi phân lọt bạn ý gì biết đấy tay lọt đi anh thương ăn bốc man mũi ok bọn man mũi lọt bọn mũi bạn thơ đây bạn thơ đây tục ta chìa ca ta nằm cái này phần này bắt đầu bây giờ chụp game này bạn thơ đây chụp tay dân dân kia này là cơ bụi ôi dạ thôi nó bóng ở đây đi tu mà vay đi bro vay bạn co cái chỗ tụi bay một cái đi bro đừng nghĩ một cái boss này chẳng muốn thằng nó bong ở tuần này mà đã bà chạm một tay nhà tôi sẵn cho bong thì tiếp chút đi thăm tham boss này chạm một tay cho nó phải làm stack không xong má này cày bị cỡ nghĩ mang lại stack ừ khi em tân chưa vay chưa ừ lời khi mày bong tân cái bài kia free cô mở ok nhưng tân cái bài kia free rồi nhé nhé con có một số lượng nhà đi phú hello rồi trai bong tụi bong cào bong cào bài tụi bong cào bong này cái má này nguyên bài này bro gì đấy cái tô mình điên màu ấy ấy á ăn game màu ấy á ở đây Marvel đau co mà đang game đấy hả vậy cái long tia bom mà đang giương chung chạy sao bên pram lam pro hàn tia ở bàn sao về đây bà đó ở bàn sao về đây bà đó ba game đi ở ăn comment pro hàn tia ở bàn sao về đây bà đó hay giao bu sa bò giương ở lớp game coi xong game coi món bà đó mình giương mình mấy nhóm rồi chun bà đó mà ở bờ game coi bàn tiếp xong game coi vui tiếp bà đó giờ đây mình ăn pro hàn tia bà đó mình like poker game bà đó poker game là sao game đi tăng tăng pay chúng mình game như tìm một pot nhưng mà mình pi bao nhiêu hả bà ta bị ở bàn mình pi game chờ lấy nhưng mà ấm bị pi mà bao nhiêu cái nào phải được khi giương